नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए। ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए। नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए। बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, मुझे दीवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया, मुझे दीवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया हो, बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, बेदर्दी तेरे प्यार ने। इमान। सनम देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ। Thank you. Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpi bom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen prekjak abirta nangkevanpiji aphansi, neli video journalist Govin Tisso pen dak jasemet Karbi Anglong alongri mate dak Diphu arongsopi along kedo Diphu Club alongsi neli non nangkahumri vang-ik tanglo. Neli pi apotsi dak kevang-ik ma pulotangte labangso Diphu Club along non Karbi Anglong Singing Superstar Season 5 dak top 40 atum aphan dak audition en-ik bomlo mate kachepate padopon-ik bomlo. Labangso kachepate asai angdeng alanglitum kosonsonsi kedeng ma, konat ahavar pensi dak nangkachepatedun atum kedo ma, lapen alanglitum pini bang ko-an aphansi kangvaiponji ma, angton alamthe ladak nangkachinidunji aphan mate nanglitum aphan kapachiniji aphan pura birta nangkeripdunji aphansi non neli labangso Diphu Club alongsi dolo. Neli along dak labangso Karbi Anglong Singing Superstar along dak program coordinator Amarjit Bey, lapen Malini Bongrungpi, alangli ke BD sir lo, lapen dak Dhorom Teron, alangli sitame dak advisor lo, lapen event executive lo Anjali Timungpi, alanglitum do, alanglitum pensi neli thethe ni alamthe kachingkiji aphan bor-iponpo. Aphrangsi abangke neli dak la BD sir aphansi neli arjupon-ikpo. Pini nanglitum labangso top 40 labangso kachepate non Karbi Anglong Singing Superstar Season 5-iklo di. Lasi dak nanglitum ko-an quality a-singer mate alunsepo nanglitum la bang phlikep angbong pen la havar nanglitum isi expectation dodo di. Lasi ko-an quality kedo ariso ejang aphan nanglitum dak ingvaipon longlo, laso aputhak asapso nanglitum experience nangche-share dun-ikji ma? Nelitum la arnisi audition, online audition pen chenglok mega audition ta dolo. Ladak pen ako ingvaithulo bang phlikep lo, lasi pini top 40 along pen ako ingvaiponthupo dak bang ingkoi. Bang ingkoi aphan mesen mesen langponsi bang ingkoi aphan pini ingvaiponthupo. Laso pen aphi ako bang ingkoi tame pini ako pachepate thuphitpo. Nelitum finalist an bikokpo, bang pho ba bang throk. Amatsi nelitum target lo pini ba. La aningkanvang nanglitum pining an ke dak season 5 anlo di, ingdeng pho anlo. Lasi kedamtang aningkan pen pining la quality la ko-an bak kelongpon dolo, la aningkanvang aphan mate pining atum thek thumu chotchot asonsi kethekpon long do ma, mate aningkanvang ason thak lo, kopilo puji? Oh, lake aningkanvang si harai ta mechetchet asonsi nangklangbomlo, ha kecheng pen. Pen non pining an sami pining ta mesen mesen a-singer do theklonglo nelitum ha mega audition pen sami hedi. Si pining ta tuning an sose chot doji inut banghini ke nangklang. To chorolo punat, ne Malini Bongrungpi do, alangli ta dak BD sir lo, alangli pen sitame thethe ni karju kangtung, neli lamthe lapu ikhenlo. Jasemet abangke ilitum lun kelun aning kehangpik ariso ejang atum do di. Tebon sitame platform kave ajoine pen alanglitum kethek sitame rat athengno keklangkle do. Lapen jasemet abangke so-arlo atum. Komane ke kelun aning hangpik sitame laso avarsai longle pen ahem chidun-ikjuilo. Lapen ahem pen sitame avarsai pipon, lason avedet titi. Lasi lapuson lun kelun aning hangpik sitame avarsai kelongle lapuson alunsepo lunsepi atum aphan labangso a-platform pen nanglitum nanglihin pen kopisi bidi sore pingtung? Lalo ajahak atum do he, mane non alom pudamlo pulote so-arlo atum ke lason he safety pu abostu abang hedi kompik. Amatsi ahem asor atum sitame ba nangketoidun aphan hedi masapso kaphere ason dokok titi. Lasi ahem asor atum jongsi alangliphan lason he kene kepon tame yat tame alangtum cherapdun, chetodun pulote, la-an sosi aphrang dami kedo. Kethek aphai kedo arlosomar atum sitame hedi, ta laso ajok lo. Chok, choro lo, lapen program coordinator Amarjit Bey akehai neli along do, alangli pen sitame ethe thini alamthe neli kechingki kachethan ponji aphan bor-iponpo. Akhei, nangliphan ta karju kangtung lalo, jasemet abangke nanglitum laso a-program nangklembom vangbom pen penang an ke ingdeng pho an lo, lasi ingdeng pho an nanglitum season 5 an nanglitum labangso a-program ke-organize long. Lapen isi jasemet lun kelun aning kehang pikpik ariso ejang atum aphan jasemet abangke arta langdamde pin pen dak sarmar ta do, sarpimar atum ta nangchepatedun, lasi labangso a-platform nanglitum vanpilong pen, labangso avarsai pilong pen ko-an ning arong lo, kechengsi ning karong alamthe chethan-ikji ma? Oh, labang aphrangsi nanglitum aphan choro piklo, labangso alamthe nangkarju apot. Nelitum abangke season 1 pen penang an kebi long pen abangke dak penang an mesen mesen itum lunsepo lunsepi longponlo. Non idak abangke playback singers tame mandun longlo. Mate si methang methang audio che-release longlo. Labangke choro piklo, athe si la abangke la kecheng pen pini a-season an sitame dak itum along sponsored mate la dak production house atum thedung thedung do. Alanglitum nangcherap nangchetodun lapen alanglitum isi itum labangso achatai bi pen alanglitum aphan mesen mesen lunsepo lunsepi nelitum along pen longponlo. Lasi nelitum abitung pen abangke ning arongpik lapu athe non rong rup arlo sitame lun kelun thek aphai, mane riso ejang dopik mate kethek kere atum do. Sitame isi adim ahong klam longledet lapuson do, lasi non abangke Karbi Anglong Singing Superstar ahin pen lapuson akemang lo, je isi lun kelun kethek atum aphanta, mane aning kehang atum aphanta isi adim do nangji, athe isi amethang hem along charli chot pute koson pen kelun pen si kimi ma, koson pen si kachethangji ma labangke isi atovar longledet ti, lasi labangso Karbi Anglong Singing Superstar isi a-platform kedo pen mesen mesen alunsepo alunsepi nangmanlo pusi nelitum ahin pen chuni, mane ning chethedamlo, lapen ning ta arong-iklo. Choro lo, nangpachinidun thek apot nangliphan puthot karju thu kangtung lalo. Nanglitum pini labangso top 40 audition ke-en mate kachepate kapadoponbom. Pini kosonson asai angdengsi nanglitum la kedengpon ma, labangso aphuthak ta nangthandun-ikji ma? Oh, nelitum pini laso top 40 lapen pini amatsi nelitum top 20 tame padoponji. Lasi toda pen nelitum asai jai mek abangke lalo, kechengsi abangke pini amen kethappon lapuson dolo, athe nelitum registration abangke pinisi klemponlo, athe chu audition ahut abangke nelitum isi audition a-forms ason anam si enchot, lasi pini abangsi dak top 40 kachepateji aphan men pachethaplo, laso pen aphi nelitum kechengsi abangke nelitum la Karbi Anglong Singing Superstar abangke under Ru Semsonsing Talent Hunt Society alanglitum alongsi do, lasi itum labangso ilitum Ru Semsonsing Ingti aphan kachekimo asai jai mek nelitum ladak team pen mate la BD sir atum sensi japonlo. Laso along pini labangso asai jai mek along kangsai abangphu kehai lunsepo A.C. Kathar lapente lunsepo Bismo Hanse alanglitum tame labangso asai along cherap chetodunlo, laso pen aphi non het jong ilitum alongsi kopai langno asonlo, Karlitang Rosmi Terangpi alangliphan sitame isi minute isi apor aphan chekimoponlo, lapen so-arlo atum aphan isi kerai mekji aphan mate isi protection ji aphan awareness piponlo mate labangso asai dengponlo, laso pen aphi kachepate chengponbomsi non abangke angbong alom ansi leponlo, lapen aphi lai top 40 abang jutpondetlo pulote itum top 20 abang ta malomso la apor enpon ghonta isi bak isi pasangponpo, laso pen aphi si nelitum chengpon thuphitpo. Lapen pini abang nelitum kachophapon lapuson abangke la production house atum aphansi chophaponlo, lasi alanglitum sitame non isi hini production house atum abangke ahemphu atum nangledunlo. Lapen ithek atum abangke nangledundelang. Lasi alanglitum aphan nelitum dak chophaponlo lapen alanglitum aphanta nelitum ahin pen jat pipon pumi sitame archopon-iklo. Asai meksi tang dengpon-iklo. La top 40 lapen top 20 atum aphan nanglitum la Karbi Anglong Singing Superstar team pen kangvaipi alun lapuson kethikpi lapuson doma mate ninghangling alun si kelun avarsai kepipon-iklo? Labang ke do, nelitum isi kachepate pulote aron atang ta kenangsot, laso ajoine si nelitum abang ke la non top 40 aphan abang ke, pudam pulo 70s, 80s lason ahut alun, labang lata pinsomar pulote Kishore Kumar, lapente, kachethangklong singer lo, alanglitum ke, lapente, Mohammad Rafi, alanglitum alun si ilitum palun toilo. Lapente isi abang ke, so-arlo atum aphan abang ke Lata Mangeshkar, lapente Asha Bhosle alanglitum alun si, palunji aphan si ilitum dak, aron pilo. Lapen Top 20 abang ke? Oh, top 20 abang ke hadak aron ateng pulote. Nelitum, alanglitum isi, freedom ason lo. Labang ke aban alun ta chok, lapen akimi alun ta chok, labang ke Karbi alun ta me, Assamese alun ta me, Hindi alun ta me, lapuson si nelitum dak pathik ponlo. Choro lo tangte kepajutsi nangliphan karjuthu kangtung lalo. Jasemet non abang ke pini arnisi vet si nanglitum la, jasemet top 40 atum aphan non audition enbomlo, laso audition along pen bang ingkoi aphan ingvai ponpo. Bang ingkoi aphan aputhot nanglitum, bang pho bang throk aphan puthot nanglitum grand finale aphan, finalist aphan ingvai ponpo pusi pulo. Tangte labangso grand finale komantu malomsi nanglitum labangso asai kedeng ponthuji ma, laso alamthe ta North East Karbi Live kelang arat aphan pachiniji ma? Oh, la choro lo. Labang ke pini, la non top 20 dodelo pulote, ahok pen nelitum abang ke top five pusi non finale aphan abang ke ponpo sitame non kelang ateng pute itum abang ke mesensen alun si pulun si piklang bom. Lasi top five pen lasi abat chet athak, bang throk bang lerok lathek. Lasi labang ke finale mate angdung kiti abang ke nelitum, labangso Thangthang achiklo niphai ingkoi ra pho. Lasi nelitum hot ponlo, non majong si thang, itum aphan, kasiksak, lapuson ave pulote nelitum la ingkoi ra pho, niphai ingkoi ra pho arni si pado pon ikpo grand finale abang ke. Chok choro lo lalo North East Karbi Live kelang arat atum aphan, nanglitum aphan alanglitum, labangso kachepate along a-result mate angthek sitame nanglitum aphan, labangso, North East Karbi Live a-channel, pen ajok nanglitum aphan nangpaklang ponbomji aphan bor-i ponpo. Pini abang ke, jasemet abang ke organizer pulo mate kachepatirpi atum pen chingki chethan an pensi ington ponkokpo. Lapen inut banghini dak nangkachepatedun alunsepo alunsepi atum pen aning alamthe aladak alanglitum nangkachepatedun pen ko-an ning arong ma, lapen ladak jasemet abang ke judges atum aphan dak kangkrung kangsai ko-an satisfied ma, laheihui alamthe sitame thethe nelitum non kachingki kachethan ponji aphan bor-i ponpo. হয়, এই মুহূৰ্তত মোৰ সৈতে কেইবাগৰাকী, কাৰ্বি আংলং singing superstar season 5ৰ, কেইগৰাকীমান, প্ৰতিযোগী আছে মোৰ সৈতে, তেওঁলোকৰ সৈতে মই কথা পাতিবলৈ, যত্ন কৰিম। তেওঁলোকে ক'ৰ ক'ৰ পৰা আহিছে বা তেওঁলোকে ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰি কেনেকুৱা লাগিছে, আচলতে তেওঁলোকৰ মনৰ কথা মই জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। প্ৰথমতে কেইগৰাকীমান আছে, মই প্ৰথমতে চিনাকিটো লৈ লওঁ। চিনাকি লোৱাৰ পিছতে, চিনাকিটো লোৱাৰ পিছত তেওঁলোকৰ সৈতে মই মত বিনিময় কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম। তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা, ক'বা নেকি? অ, মই লংকাৰ পৰা আহিছোঁ। লংকা ন? হয়। তোমাৰ নাম? মোৰ নাম প্ৰসেনজিৎ সিংহ। তোমাৰ নাম ক'বা নেকি আৰু তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা? মোৰ নাম অমিত ৰংহাং আৰু মই বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ পৰা আহিছোঁ। আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? আপোনাৰ নাম আৰু ক'ৰ পৰা আহিছে? Kardom, মোৰ নাম মিলিং হিপি, মই বকলীয়াৰ পৰা আহিছোঁ। হয়। ঠিক আছে। আছে, ভণ্টি এজনী আছে। তোমাৰ নাম আৰু ক'ৰ পৰা আহিছা, ক'বা নেকি? মোৰ নাম চেৰকুংৰি ক্ৰপি হয় আৰু মই জাফৰাজান পৰা আহিছোঁ। ধন্যবাদ। আৰু কেইগৰাকীমান ইয়াত কণ্টেষ্টেণ্ট আছে মোৰ সৈতে। তোমাৰ নাম আৰু ক'ৰ পৰা আহিছা, ক'বা নেকি? মোৰ নাম কিৰণ শইকীয়া, মই গোলাঘাটৰ পৰা আহিছোঁ। গোলাঘাটৰ পৰা আহিছা ন? অ'কে। আৰু তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা? মোৰ নাম ফতেহ সিং, মই ডিফুৰ পৰা আহিছোঁ। ডিফুৰ ন? ডিফু। অ'কে। ভণ্টি এগৰাকী আছে মোৰ সৈতে। তোমাৰ নাম আৰু ক'ৰ পৰা আহিছা, ক'বা নেকি? Kardom, মোৰ নাম মালিন তুমুংপি, মই ইয়াত ডিফুৰ পৰা আহিছোঁ। ডিফুৰ ন? ধন্যবাদ জনাইছোঁ সকলোকে। মই এগৰাকী বিবাহিত মহিলা আছে, বিবাহিত মহিলাৰ সৈতে মই প্ৰথমতে মই কথা পাতিবলৈ যত্ন কৰিম। মই কিহৰ কাৰণে তেওঁৰ সৈতে মই প্ৰথমতে কথা পাতিব বিচাৰিছোঁ, কাৰণ আজিৰ তাৰিখত যদি আমি চাওঁ, কিছুমান ব্যক্তি আছে, বিবাদ যেতিয়া বিবাহপাশত হয় বা বিয়া হোৱাৰ পিছত তেওঁলোকে আচলতে এনেধৰণৰ সুযোগ বা তেনেকুৱা সুবিধা নিদিয়ে ঘৰৰ পৰা, কিন্তু তাইক মই চাই গম পাইছোঁ যে বিবাহিত, সেইটোৰ কাৰণে মই তাইৰ লগত দুই এটা কথা পাতিবলৈ মই চেষ্টা কৰিম। অসমীয়াত কথা পাতিলে হ'বনে কাৰ্বিত? অসমীয়াত হ'ব। অসমীয়াতে হ'ব ন? অ, ঠিক আছে। মই অসমীয়াতে কথা পাতিবলৈ মই চেষ্টা কৰিম। প্ৰথমতে, ইয়াত বহুত কণ্টেষ্টেণ্ট আছিলে নহয় জানো? আজি টপ 40ৰ ইয়াত অডিশ্যন চলি আছে। টপ 40লৈকে তুমি ইয়ালৈকে তুমি আহিছা যে, কেনেকুৱা লাগিছে? কিমান ভাল লাগিছে? ক'বা নেকি? মই ক'ব নোৱাৰোঁ, মানে মনত ইমান ভাল লাগিছে যে আজি মই টপ 40ত মানে হৈছোঁ আৰু তেতিয়া আৰু মই বিচাৰোঁ যে মই টপ 40ৰ পৰা আকৌ টপ 20ত লৈ মানে যাব বিচাৰোঁ আৰু যদি ছাৰহঁতে মোক ভালকৈ পায় আৰু বহুত কষ্ট কৰিছোঁ মানে এইখিনিলৈকে আহিবলৈও, ঘৰৰ মানুহ লগতো, ঘৰ যিহেতু মোৰ মানুহটো মানে ইয়াত নাই আৰু যেতিয়া হায়দৰাবাদত আছে, মানে সি মানে মোক সি ইমান ছাপোৰ্ট কৰিছে যে এইখিনিলৈকে আহিবলৈ, মানে সেইকাৰণে মই সপোনটো পূৰাব বিচাৰোঁ আৰু। হয়, হয়। সঁচাকৈয়ে যদি মানুহজনীক যদি মানুহজনে যেতিয়া সহায় কৰে বা সহযোগ কৰে বা ছাপোৰ্ট কৰে, নিশ্চয় ভাল লাগিবই, নহয় জানো? হয়, হয়। আৰু ছাপোৰ্ট কৰা মতে আজি টপ 40লৈকে আহি পাইছে আৰু আশা কৰিছোঁ টপ 20লৈ ছিলেকশ্যন হ'ব নিশ্চয়। আজি আপুনি যি টপ 40ৰ বাবে প্ৰিপেৰেশ্যন বা যিটো গান, গান গালে নেকি আজি আপুনি? হয়, গালোঁ। গানটো অলপ শুনাব নেকি? बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, मुझे दीवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया, मुझे दीवाना कर दिया, कहीं भी लागे ना जिया हो, बेदर्दी तेरे प्यार ने दीवाना कर दिया, बेदर्दी तेरे प्यार ने। কিমান ধুনীয়া। বহুত ধুনীয়া হৈছে, খুব ভাল লাগিছে। ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু কেইবাগৰাকী ইয়াত কণ্টেষ্টেণ্ট আছে মোৰ সৈতে, তেওঁলোকৰ সৈতেও কথা পাতিম। চবৰ লগতে অলপ অলপ সময় মই কথা পাতিবলৈ চেষ্টা কৰিম। মই ভাইটিৰ ওচৰত আহিছোঁ। তোমাৰ নাম কি বুলি কৈছিলা? কিৰণ শইকীয়া। কিৰণ শইকীয়া ন? তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা? মই গোলাঘাটৰ পৰা। গোলাঘাটৰ পৰা। এটা কথা আমি উল্লেখ কৰিব লাগিব, কাৰ্বি আংলং ছিংগিং ছুপাৰষ্টাৰ, ইয়াত অকল কাৰ্বি আংলঙৰ যুৱ প্ৰজন্ম, অৰ্থাৎ যিসকলে গান গাই ভাল পায়, সেইসকল যুৱক যুৱতীয়ে অকল অংশগ্ৰহণ কৰা নাই ইয়াত। ইয়াত বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ পৰা হওক, গোলাঘাট হওক বা বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা ইয়াত আহি তেওঁলোকে ইয়াত প্ৰতিযোগীসকলক ইয়াত দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। প্ৰথমতে তোমাক কেনেকুৱা লাগিছে, ক'বা নেকি মনৰ কথা? আজি টপ 40লৈকে আহিবলৈ পাই মই খুবেই সুখী আৰু অনাগত যি আমাৰ কম্পিটিশ্যন আছে টপ 20লৈ, তালৈ যাব বিচাৰোঁ। গতিকে বিচাৰক মণ্ডলীয়ে যদি যোগ্য বুলি ভাবে, তেতিয়াহ'লে আগবাঢ়ি যাব বিচাৰিম। আজি টপ 40ৰ এতিয়া অডিশ্যন চলি আছে, তুমি গানটো গালা নেকি? হয়, হয়, গালোঁ। গানটো অলপ শুনাবা নেকি? শুনাই দিছোঁ বাৰু। देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में ये दिन खुले हुए, ये गिला है आपकी निगाहों से, फूल भी हो दरमियाँ तो फासले हुए। ला ला ला। Thank you. খুব ভাল লাগিছে, নিশ্চয় আশা কৰোঁ টপ 20ত নিশ্চয় ছিলেকশ্যন হ'বই। আশীৰ্বাদ জনাইছোঁ। আৰু কেইবাগৰাকী ভাইটি আছে বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ পৰাও, সুদূৰ বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ পৰা আহি এগৰাকী কণ্টেষ্টেণ্ট মোৰ সৈতে আছে, তেওঁৰ মনৰ কথা মই জানিবলৈ চেষ্টা কৰিম। আচলতে ইয়াত সুদূৰ বিশ্বনাথ চাৰিআলিৰ পৰা আহি তুমি ইয়াত অংশগ্ৰহণ কৰিছা, নহয় জানো? ইয়াত আহি তোমাক কেনেকুৱা লাগিছে আৰু ডিফুৰ পৰিৱেশটো, কাৰ্বি আংলং ছিংগিং ছুপাৰষ্টাৰত বিভিন্ন জনৰ লগত তুমি লগ পাইছা ন? তোমাক ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে, ক'বা নেকি মনৰ কথা? ভাল লাগিছে আৰু কেইবাৰ ফ্ৰেণ্ডছ বনাইছোঁ, নতুন নতুন ফ্ৰেণ্ডছ আৰু ইমানেই। ইয়াত আহি আচলতে টপ 40 বুলি ক'লে ইয়াত আগতে বহুত কণ্টেষ্টেণ্ট আছিলে, কিন্তু টপ 40ত ইয়াত বাছনি কৰা হৈছে, নহয় জানো? পৰ্যায়ক্ৰমে ইয়াত যিসকল চোকা বা যিসকলে গান অলপ বেছিকৈ গাব পাৰে, তেওঁলোককহে ছিলেকশ্যন কৰা হৈছে, নহয় জানো? তো অলপ টাফ হৈছে নেকি তোমালোকৰ কাৰণে এইটো টপ 40ত গান গাবৰ কাৰণে বা প্ৰিপেৰেশ্যনৰ কাৰণে কিবা এনেকুৱা ধৰণৰ কিবা অসুবিধাৰ সন্মুখীন হ'বলগীয়া হৈছে নেকি? হৈছে আৰু যিহে গানটো দিছিলে, কিশোৰ কুমাৰ, মহম্মদ ৰফি, এইবিলাকৰ 90 ছিৰিজ গাব দিছিলে। অলপ টাফ হৈছে। তুমিও গালা নেকি আজি? অ, গাইছোঁ। অলপ গাই শুনাবা নেকি? ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए, मुझे दूर कोई खींचे, तेरी ओर लिए जाए। Thank you. ধন্যবাদ জনাইছোঁ। খুব সুন্দৰ হৈছে। আৰু ভণ্টি এগৰাকী আছে মোৰ সৈতে। ভণ্টিৰ ঘৰ জাপ্ৰালাংচত, নহয় জানো? জাপ্ৰালাংচৰ পৰা আহিছে ভণ্টি। তোমাৰ লগত মই অসমীয়াত কথা পাতিম নে কাৰ্বিত? Karbit. Chok, alangli pen neli Karbi alamthe pensi kechingki kechethan ponji aphan bor-i ponpo, nangli dak top 40 an di nangchepale dun thek pen nangli ko-an ning arong lo chethanji ma? Arongpik anlo, mane jirpi jirpo akimi dolo, lasi ning arongpik anlo. Di? Pini labangso top 40 along lun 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 alo ma nangli ta? Lun lun alo. Asapso alo nangparjuji ma? इन आँखों के मस्ती के मस्ताने हजारों हैं, मस्ताने हजारों। हज़ारों हैं इन आँखों से वाबस्ता, इन आँखों से वाबस्ता। अफ़साने हज़ारों हैं, अफ़साने हज़ारों हैं इन आँखों से वाबस्ता। Thank you. Chorolo, jumi-ulo, ning thelo, top 20 along ta ingvai ponvekpo pusi ning kethe dolo. মোৰ সৈতে ভাইটি এগৰাকী আছে, ডিফুত ঘৰ তোমাৰ? অ, ডিফুত। নিজৰ চহৰত এনে ইমান ডাঙৰ এটা প্লেটফৰ্ম ন, কাৰ্বি আংলং singing super star. অকল ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা বুলি নহয়, বিভিন্ন জিলাৰ পৰা ইয়াত আহি প্ৰতিযোগীসকলক আমি দেখিবলৈ পাইছোঁ। তোমাক কেনেকুৱা লাগিছে নিজৰ জেগাত এনেকুৱা ধৰণৰ এটা ডাঙৰ প্লেটফৰ্ম তুমি নিজে অংশগ্ৰহণ কৰিছা, নহয় জানো? আজি টপ 40ত তুমি চিলেকশ্যন হৈছা, কিমান ভাল লাগিছে? Out of ইমান কণ্টেষ্টেণ্ট আছে, ইমান tough tough contestant আছে, তাৰ পৰা মই টপ 40 লগত গৈছোঁ, বহুত মানে ডাঙৰ কথা মানে। এতিয়াতো মানে মই মানে ইমান ভাল ভাল ইয়াত কণ্টেষ্টেণ্ট আছে, মই ইমান ট্ৰাই কৰি আছোঁ মানে নিজৰটো ভাল কৰিবলৈ, হ'লেও মানে কণ্টেষ্টেণ্টো টাফ আছে। এতিয়া কি কৰিম, এতিয়া চাওঁ, ভালকৈ দিম এতিয়া আৰু সেইটো। কাৰ্বি আংলং ছিংগিং ছুপাৰ ষ্টাৰৰ যিকেইজন জাজেছ আছে, বিচাৰক আছে, বিচাৰকসকলৰ প্ৰতি তোমালোকে কি বুলি ক'বা? তোমালোকক যেনেধৰণে ট্ৰিট কৰিছে বা তেওঁলোকৰ চিলেকশ্যন ছিষ্টেমবিলাক ছেটিছফাইড নেকি? Yes, I am satisfied with this selection process. মোক ভাল লাগিছে এনে। জাজেছটো পূৰা মানে যেনেকুৱা আছে, ৰিভিউটো বহুত ভাল দিছে, যিমান কমপ্লিমেণ্টছ ভাল দিছে, যেনেকুৱা মানে সিহঁতে যি যি মানে কিবা উইকনেছ আছে যেনেকুৱা, সেইটো মানে কৈছে পইণ্টত কি কি কেনেকৈ ঠিক কৰিব লাগে কেনেকুৱা আৰু সেইটো। আজি টপ 40ত গোৱা গীতটি তুমি অলপ গাই শুনাবা নেকি? অঁ, ঠিক আছে। नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए, ऐसा कोई साथी हो, ऐसा कोई प्रेमी हो, प्यास दिल की बुझा जाए। नीले नीले अंबर पर चांद जब आए, प्यार बरसाए, हमको तरसाए। খুব ধুনীয়া হৈছে, ভাল লাগিছে। নিশ্চয় টপ 20ত চিলেকশ্যন হ'ব বুলি আশা কৰিলোঁ। আৰু ভণ্টি এগৰাকী আছে মোৰ সৈতে, তাইৰ সৈতে মই অলপ কথা পাতিবলৈ চেষ্টা কৰিম। তোমাৰ লগত অসমীয়াত কথা পাতিম নে কাৰ্বিত? কাৰ্বিত, ঠিক আছে। Alangli pen neli Karbi pensi chingki chethan ponpo. Nangli sitame top 40 angdeng an nangchepaledun di, ko-an ning arong ma? Ning arongpik anlo, pining abangke kechengsi a-season pelo neli audition ipidun he. Sitame mega audition pen un-edet titi, sitame non ephong abang mega audition pen ako top 40 an angdeng an ledun apot ning arongpiklo. Di? Pini top 40 along ka-prepare alun asapso nangparjutoni ma? Oh, chok. तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां मिल गया, कि जहां मिल गया। Chorolo. Chorolo, ni jumesenlo. Arnam ahirjume padolonang. মোৰ সৈতে ভাইটি এগৰাকী আছে। কেনেকুৱা লাগিছে তোমাৰ, আজি টপ 40ত তুমি চিলেকশ্যন হৈছা আৰু ইয়াত বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা আহিছে নহয় জানো? তাৰ মাজতে তোমাক চিলেকশ্যন কৰিছে ন, টপ 40ত তুমি আহিব পাৰিছা, কেনেকুৱা লাগিছে? মই চবতকৈ আগততো মই সেইটো ক'ব বিচাৰোঁ যে কাৰ্বি ভাষাত কাৰ্ডম বুলি কওঁ। গোটেই ডিফু যিমান যিটো অৰ্গেনাইজাৰ যোনে যোনে ই কৰিছে চবকে মই কাৰ্ডম। First of all মোৰ বহুতেই ভাগ্যশালী বুলি মানো নিজকে যে ইয়াতে পাৰ্টিচিপেট কৰিব পাইছোঁ আৰু এইটোৱেই। ক'ত ঘৰ বুলি কৈছিলা তুমি? মোৰ লংকা। লংকা, লংকা, হোজাই লংকা। হোজাই লংকা। হয়, হয়। তুমি আজি টপ 40ত গান গালা নেকি? নাই গোৱা, এতিয়া এইটোৰ পিছত মোৰ হ'ব। তোমাৰ হ'ব নেকি? হয়। ঠিক আছে, তেনেহ'লে তুমি চুটিকে তুমি অলপ গাই শুনাবা নেকি, তুমি যিটো গান প্ৰিপেয়াৰ কৰিছা? আচ্ছা, মানে যিটো প্ৰিপেয়াৰ কৰিছোঁ সেইটো নাগাওঁ বাৰু, যিটো মই বেলেগ এটা মই আপোনাক গাই দিম। ঠিক আছে, তুমি ভাল পোৱা গানটোৱে গোৱা। जानम देख लो मिट गई दूरियां, मैं यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ। Thank you. ঠিক আছে, তোমাৰ বেছি সময় নলওঁ, তোমাৰ এতিয়া যিহেতু নেকি তোমাৰ সময় আহি পৰিছে নহয় জানো, তোমাক ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Kepajutsi neli nephan ethe lamthe neli karju kangtung dolang mo pen Karbi alam pensi karju kangtung. Athema penang an atum aphan ke so-arlo pulotangte ba so-arlo anchot kali. Penan support do-etlo pulotangte hem pen hong pachon longle, lason titi di, sitame nangli ke hem chidun-ik-etlo, sitame nangliphan lapuson avarsai nangkipi, lasi nangli hala jasemet abang ke peso some kedotang atum aphan pusitame, ma so-arlo atum aphan, mate ahem asor atum aphan pusitame, di, lapuson jongsi kethek dokok aning kehang pulotangte support dun nangji pu aputhak. Jongsi support pulotangte so-arlo atum aning arongpik lapen kepaphrangji aphan ning kehangpik pu labangso aputhak, nangli ahin pen kopisi nangli message pi ingtunglo rat aphan? Neli rat aphan kipu ingtung ke lalo je non malom ke talent abang ke dopo, sitame cheklang haihe, ba hem asor kroikre, ba aporial atum ta kroike-det titi, sitame neli pen, neli bang, neli jongjong pen kipuji abang ke lapu henlo je nangli talent do pulote nangli munpi aphan punoi ba nangli ni punoi ba nangli ingjir majok aphan pusitame a talent do pulote papaklangji aphan bor-idunnon, nanglitum jurdunnoi. Neli ke thandam kangtung bai, neli 2023 aningkan Karbi Anglong Mom Dancing Star along ta neli winner lo. Lapen neli hem asor nang support ajok lo he. Lapen ako neli hem asor non la konon ta nang support dunthulo non. La Karbi Anglong Singing Superstar along ta. Un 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 abang ke lake kopai lekha alam. Sitame madu ta talent do pulote, madu aphan ta khang nangne, mesen ahin pulote, nangli ning hang pulote, non ason chepate dun-ik tame, lasi neli ke than nangtung. First of all ke congratulations lo. Thank you. Pamu pen chinine detlo, non di. Kekan ta thekpik pusi ajoksi alang winner chepa-undunlo, congratulations lo. Pini abang ke nanglitum aphan labangso kachingki kachethan ajai mek abang la-ansi ington ponkokpo, komatsi top 20 along kangvai ponji ma, lapen top 20 pen dak top 5 an pini amatsi kangvai pado ponkokji pusi pu finalist. Lasi finalist komat maji ma mo kangvai mo nanglitum aphan labangso report sitame nangpaklang ponpo. Kadokave aphanta chorolo, kardom, kurvangthu.